Hénodote. Sais-tu pourquoi, dans la nature, toutes les choses s'efforcent à l'emporter et luttent? Comprendre le mystère de ces champs de bataille, que sont la terre et le ciel et la mer, où toujours le plus faible est nourri de son cadavre, son impitoyable vainqueur, vaincu demain. Tu devines pourtant que la nécessité, en menant l'univers par un sanglant chemin, tend à réaliser la suprémité, la force consciente, immuable et parfaite, du suc des plantes et de la chair des bêtes, qui d'abord s'entre-dévorèrent, tu tires l'aliment nécessaire à ton corps. Sous les jardins en fleurs doit pourrir un terreau, et il faut des martyrs pour qu'un héros se lève. La part de la victime est la plus glorieuse. Quand l'Holocauste saint, elle s'offre avec orgueil, la révolte est vaine, folie et sacrilège. Ne parle pas de la justice. Tu invoques ce mot pour fuir ton sacrifice. Ce que tu nommes juste est peut-être l'injuste. Justice, où la vois-tu? Et tout marche son but. Innocent du crime qu'on m'impute, moi, Hénodote, je péris. Dans la cité, ma mort a ramené la paix. Infime citoyen, je sers dans ma mesure à la grandeur de ma patrie, puisqu'ainsi je la satisfais.